Morgo lobi brada nanga sisa. A dei wortu fu tide satra, 25 juli fu a yari 2026. Na en na a p'pa fu den pikin di no abi p'pa nanga m'ma moro. Na en e luku taki den uma di Masra dede kba kisi den leti. Gado na ini a santa tanpresi fu en. Gado e meki den sma di e de den wawan feni wan famiri fu tan. A e poti den strafuman fri, èn a e meki sani waka bun gi den. Na en na a p'pa fu den pikin di no abi p'pa nanga m'ma moro. Na en e luku taki den uma di Masra dede kba kisi den leti. Gado na ini a santa tanpresi fu en. Gado e meki den sma di e de den wawan feni wan famiri fu tan. A e poti den strafuman fri, èn a e meki sani waka bun gi den. Psalm singi 68, vers 6 go miti 7. A leri wortu. Meki wi opo a nen fu Gado, a P'pa fu wi Masra Yesus Kristus. Na en na a P'pa di abi sari ati nanga ala trowstu. Meki wi opo a nen fu Gado, a P'pa fu wi Masra Yesus Kristus. Na en na a P'pa di abi sari ati nanga ala trowstu. 2 Korinte 1 vers 3. A singi. Opo singi prijs en, singi tranga, singi switi, gi en eer èn bigi nen, taki tangi fa a fiti. Yongu suma owruwan, prijs wi bun helpiman. Prijs en di lobi wi nanga so wan tranga lobi, di go doro ala di wi e gi en furu trobi. En a ati lobi wan, prijs wi bun helpiman. Wan blesi dei, mi lobi brada nanga sisa. Blesi.